This message is brought to you by the Kosrae Department of Public Safety under the Office of the Attorney General.